Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My country people, make una gather here o. Dem say wahala be like bicycle. Nothing we no go see or hear for this Yul Edochie matter. Of course, now we still dey talk about the polygamist o. Yul Edochie, na the matter we still dey talk o. Ah, some people, their worry no be small o. Ah, my people, trouble dey, but later dem go feel say dem no dey bothered. But na dem dey bothered pass. My people, make una come hear matter oturu gbeke o. Trouble don full area. Ah, Musa say nothing wey e no dey see for gate. My people, make una come hear matter as area don cast for Yul Edochie right now. My people, Yul Edochie now don go to the extent, he and the kinsmen, dem don summon Queen May. My people, no be small matter. This one, dem say e loud. This one loud, no be small thing o, my people. Yul Edochie don call May, say he and the kinsmen, that's the family, dem don summon her. Make she come answer query. Make she come answer wetin happen, why she go get full custody of the children, why she go drag him go court, why she go go to that extent wey go collect everything. My people, dem say na that one na the matter be dey all about. Na that one na Yul Edochie and the kinsmen be plan. These people, indeed, dem no get shame or wetin. Wetin dem wan really talk about? My people, wetin dem wan really talk about? What are they trying to say, my people? Na this one shockalize me pass o. And the funniest part of it, my people, trouble dem say e no dey finish, my country people. Wahala dem say e full everywhere, my gbasa people. This one, ah, e shockalize Yul Edochie as May refused to attend to that summon. May no go at all, at all, and that was my girl. She no suppose go there. Now she's so busy. Now she's a busy woman. At least time is money. Wetin she wan go sit down there dey talk now? For man wey no value her, for man wey no deserve her. So wetin she wan go dey talk? Na now when dem collect children for your hand, abi na now when the whole property now don switch to May, na now you wan come value the woman. When you dey do all those things, why you no call? Why you no summon? Why you no call your kinsmen? Why you no give her attention that time? Na now you wan come give her time. My people, dem say May no answer to that summon at all. May no even answer the kinsmen or Yul Edochie prospect. Anyhow, when dem call theirself, say dem come summon her, she refused to answer them, my country people. She said she was so busy and she no get time to spare her. My people, no be small matter o. And yeah, my people, dem say Yul Edochie lose it. Na so e begin dey gbarakose, say, ah, May no try am, because dem say when the information got to May, May talk say e no go get chance to take on this kind meeting, that she is busy. Dem say na so Yul lose chain, begin dey talk say na this one na make am. When e first talk am say you don say when you tire for the marriage, but at least you for listen. My people, my own contribution come be say, wetin you know right now, wan come try make May come talk now. Make those people come dey beg am there, then she come say no. Later now, ah, e get e be now, where elderly men, people son don reach to born you, dem come sit down for chair, dem come dey beg you, my daughter, forgive, forget, you come say no. E get as e be now, you wan come use her change to bad person. My people, as May Edochie no go to that meeting, na me I like pass o, because if you go, e fit turn out to come be another thing. Because when you come see a lot of people, you come be like say na you get stone heart. You get where maybe 10 or 15 people or 20 people dey beg only you one, and you still dey say no. E go be like say that your heart na stone cold. And May refused to go, which was a kudos to her, because for me, I just full this thing now take stand. My country people, no be small thing o. Dem say Yul Edochie begin dey bagaso say this matter never finish, say May never hear from her. Na so we come see say oga now, right now, go carry the post o. Na the newborn pikin come post, come take tell una happy new month. Unto be say, make una know say e still dey okay. Make una know say everything is still going okay. Nothing do am o. But a lot dey go on for inside body. A lot. Dem say wetin shirt cover, e many. Because person wey get problem for back, if e bush cloth cover am, you no go see am. Who get eczema for back, if e wear shirt wey cover am, you no go see am. So my people, una dey see matter. And Yul Yul Edochie right now, my people, is messed up. But although e go still come out now, today now e post the son now wey e take do Happy New Month, wey dem dey do the photo shoot. Who see am now go say this one no dey bother now, e stressful, this one no get stress. Na lie, my people, stress full Yul Edochie body, no be small. Woman wey you say you no need again, because now this woman tell you say e no get problem with you. Two of una no dey quarrel. Fine, Judy Austin don born for you. That time, my people, wey be only Star DK now, wey say na him be the papa, oh, my people. So you understand? The woman no even talk say, okay, throw away the pikin. He accept the pikin. Only wetin he tell you say he no want polygamist. If you want make this marriage still work, you go tell wetin they call am, Judy, wetin they call am, Judy Ivo, abi wetin you wan call am. You go tell am, make una do co-parenting. That woman was so nice. You understand? You go tell Judy say make una do co-parenting. He no get problem for that one. But Yul Edochie refused. He say he wan hold to a responsibility by marrying, whether na marry abi, we no know where for marry Judy Austin, by carrying Judy Austin enter house now. So me say he no go fit. After all her sweat, another woman no fit come enter. E no go happen. The woman refused. He said because her mental health no go take am, her religion no go accept am. So either you go choose to stay with her or stay with Judy Austin. So you do the choice by choosing Judy Austin. So right now, why he come dey come out now? Wan come make May look like the bad person? Why he wan come choose like say May na the bad person? All of a sudden, matter wey dey court, because say she don win you for court now. All arrow point at you now. Now you wan come draw and go una kinsmen. Make una go dey talk, dey drink and kind there. They come dey tell the woman, make una go dey beg am there. If she no come gree, una come follow the entire body. She refused to the summoning when Yul and the kinsmen summon her. She refused to go, and which was quite all right. So carry Judy Austin, make you and Judy Austin start life. As you post the son today, now make una start life. At least when you and May start, you guys doesn't have anything. Una start for scratch. Make you and Judy Austin start for scratch, oga. Why are you disturbing this woman? Start from scratch. At least these children go still grow for you now. When the another man pikin wey you dey train, they go soon grow for you, oga. Continue your life, but leave this woman alone. No dey disturb her life again. No dey disturb her breath again. Let her breathe well. My people, no be small matter. They say the thing, if you see how Yul Edochie dey paro for the thing, but he no dey remember all the pain wey he don cause for this woman. He no remember the depression part. How he take make this woman depressed. Wetin this woman go through for all those while when he take choose Judy Austin. All those while wey he take neglect the woman, wey he take make the woman, he mock the woman. If no be Nigerians say we get good heart, we carry the woman, we give am wrapper cover. The shame wey dem be put the woman, where he be dey expect? Abi you no know say that this kind thing wey do this woman, that May fit use am lose him life. But we Nigerians, we cover the shame, we give May wrapper take cover. Now you wan come know say this woman dey important to you. Now you wan come know say this woman, your family need to talk to her. Who does that, my people? Now no see say the evil wey this man dey do no be small. Now you wan know say all of a sudden she's the mother of your children. Now you wan come value the children. When you push her, push the children away. You no think am? When she ask you say you go choose between her and Judy Austin, you no consider your children. If not for anything, say because of my children, make I choose May. For, eh? You no consider am. You let go. Now you wan come know say the woman now, you need to talk to her. You need your children. The children are the apple of your eyes. You cannot play with them. Anybody wey tamper them, tamper with you. Oga, abeg pack well. My country people, una don see how matter don dey be. But before I continue, make I greet my correct people wey dey the house. How una dey, my country people? Una, I greet una according to una time and location, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never come subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to come across. My returning G, Twale Twale for now. I no take una love for granted. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, make una no forget to share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make una drop una comment for the comment section. Make we gist o, make una like the video. My people, wetin una see for this matter? Oh yeah, na make we go the comment section, make we knack the matter. Tori dey say e no dey end o. I go see all of una for my next upload. Una bye bye yo.